for the receiving of the candles. Remember, when you receive the candles, the blessed candles, first you kiss the candle, and then you kiss the priest's hand. Revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Dum ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Dum ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dum ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Nunc dimittis servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Dum ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Quia fiderunt oculi mei salutare tuum. Dum ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Quod parasti ante faciem omnium populorum. Dum ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Dum ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dum ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Nunc dimittis servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Numen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Qui habuerunt oculi mei salutare tuum. Numen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Numen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Numen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Numen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Procedamus in pace. In nomine Christi. Amen. And you can sing, sing. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu Christe, qui tegumen nostrae mortalitatis induere indignatus es, obsecramus immensam tuae largitatis abundantiam, ut hoc genus vestimenti, quod sancti patres ad innocentiae vel humilitatis indicium deponendis ignominiam saecularis habitus fere saxerunt, tu ita benedicere digneris, uti famuli tui, qui hoc induti fuerint, vestimenta te quoque induere mereantur, et tibi agnoscantur esse indicati, qui vivis et regnas Deus in saecula saeculorum. Amen. et terram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens, sempiterne Deus, qui per Moysem famulum tuum panificare et sacerdotalia seu Levitica vestimenta ad resplendorem et conspectum tuo ministerium eorum et Aaronorum et decorum nominis tui fieri credisti, adest propitius imprecationibus nostris ut haec indumenta sacerdotalia de supereroganda gratia tua ingenti benedictione per nostram veritatis servitutem purificare, benedicere et consecrare digneris, ut divinis cultibus et sacris mysteriis apta benedicta existant, et iis quoque sacris vestibus pontifices et sacerdotes et Levitae tui induti, et ab omnibus impulsionibus seu tentationibus malignorum spirituum muniti et defensi esse mereantur, tuisque mysteriis apte et condigne servire et inhaerere, atque in iis tibi placide et devote perseverare tribue, per Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Deus invictae virtutis triumphator et omnium rerum creator et pontificator, intende propitius preces nostras, et haec indumenta Leviticae sacerdotales et pontificalis gloriae, ministris tuis fruenda, tuo ore proprio benedicere, sanctificare et consecrare digneris, omnesque iis utentes tuis mysteriis aptos et tibi in eis devote ac laudabiliter serventes, gratos invisere digneris, per Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Domine Deus omnipotens, qui vestimenta pontificibus, sacerdotibus et Levitis in usum tabernaculi foederis necessaria, Moysem famulum tuum agere iussisti, eumque spiritu sapientiae ad id operagendum replevisti, haec vestimenta in usum et cultum mysterii tui benedicere, sanctificare et consecrare digneris, atque ministros altaris tui, qui ea induerint, septiformis spiritus gratia dignata repleri, atque castitatis stola, beata facies cum bonorum fructu operum ministerii congruentis immoralitatem vestri, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum regnat in unitate eius cum Spiritu Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo.